Assalamualaikum sanak. Ha. Nan ka mamanciang, hobi manciang sanak ah. Nan gratis ah, siko tampek sanak. Lauak sabana banyak sanak ha. Tingga mapeh sanak leh. Umpan ni pilus ha. Lokasi strategis sampai aman, nyaman. Lokasi di dakek jambatan Lubuak Tano tu sanak. Ha. Kalau lauak jan disabuik tu sanak, banyak. Tingga mamanciang sanak lai. Ambo biaso siko mapeh banam, umpan panci. Kalau mapeh banyuik, iyo pilus umpan sanak. Ha, cuman sabana cadiak lauak eh. Ha, kalau lokasi di Jambatan Lubuak Tano. Sabana jadi ah, ha, ha. Apolagi sabalah bawah ka sanak ah. Tangguang banyak tu. Diimbau lo jo pilus, beko kalua tu. Tibo langsuang sanak ah. Ndak paralu mangaluan piti sanak, cukuik je pilus, modal 1000 sanak ah. Ha. Ha, buak sambuah. Cukuik modal piti 1000 je pilus lah, dapek lauak tu mah. Mantuak lauak ya. Ha, sawoknyo campan ka ateh aia sanak. Masuak ka saku liak.